Batuk berdahak gak sembuh-sembuh? Coba cek dapur dulu. Cuma butuh 2 bahan sederhana yang sering kamu lihat tiap hari. Jahe hangat bantu longgarkan lendir di tenggorokanmu. Madu alami bantu redain iritasi dan bikin tenggorokan lebih lega. Campur keduanya, lalu aduk sampai larut dan hangatkan sedikit. Minum perlahan, rasakan lendir mulai encer dan napas lebih ringan. Tapi ingat, kalau parah atau lama, tetap cek ke dokter ya.